Selamat sore teman-teman. Saya mau sharing ya, 3 hari saya batuk pilek dan pastinya saya drop. Saya meningkatkan daya tahan tubuh saya dengan memakai produk-produk MCI. Yang pertama, saya memakai Nufit. Nufit ini sangat bagus sekali untuk meningkatkan daya tahan tubuh kita melawan virus dan juga sangat bagus untuk menjaga imunitas tubuh. Kenapa? Karena komposisinya ada vitamin B6 powder, ada vitamin B12 powder, ada citrus concentrate powder, selenium powder, dan juga carrot powder. Jadi so pasti ini sangat recommended ya teman-teman untuk mengatasi batuk pilek. Juga saya minum glucola. Glucola ini sebagai master antioksidan. Ini juga tidak lupa saya minum. Dan juga sebagai untuk alat urut saya memakai magic stick. Pastinya badan kita juga sakit semua ya. Sama batuk pilek badan saya sakit, saya urut pakai magic stick dan dia mentransfer ion-ion negatif ke dalam tubuh. Magic stick dari MCI juga sebagai alat akupresur, dia bisa mampu melancarkan peredaran darah. Jadi ini sangat rutin saya pakai sebagai alat untuk akupuntur ya. Dan rasanya itu sangat enak sekali karena peredaran darah kita jadi lancar. Saya juga pakai penan LSW Heart Blue. LSW Heart Blue ini dilengkapi dengan bioglass di belakangnya yang mengandung ion-ion negatif yang sangat tinggi. Jadi sebagai anti radiasi, juga untuk melancarkan peredaran darah. Saya juga pakai penan Malvet dengan batu germanium di belakangnya. Ini rutin saya pakai selama saya dalam kondisi yang tidak fit. Jadi ini semua untuk meningkatkan daya tahan tubuh saya, membuat tubuh saya lebih fit kembali. Oke, tak lupa saya juga mereview senter MCI. Jadi senter ini rutin saya pakai, dimana kemarin tenggorokan saya juga gatal dan agak susah nelan ya. Senter ini rutin saya pakai ke seluruh tubuh saya, mulai dari telapak kaki sampai kepala. Dan bahkan di tenggorokan ini rutin saya senterkan karena rasanya sangat gatal. Dan alhasil di 3 hari terapi itu sudah tidak terasa apa-apa lagi. Semua sudah normal kembali ya. Oh ya, ini ada jam tangan dari MCI. Jam tangan Million Time Woman, sangat keren dan pastinya berkelas. Fungsinya sama untuk melancarkan peredaran darah, sebagai anti radiasi juga, dan pastinya semua dibuat dengan bahan terbaik dari batu germanium dengan stainless dan juga pastinya tahan air atau resistant water. Dengan ion negatif yang cukup tinggi, mampu membuat daya tahan tubuh kita juga lebih fit ya. Amazing!